nuko iryo shirahamwe ryamwemereye ko ku mwaka rizoza riramufasha gusohora album igezweho hamwe na kolabo zitari munsi ya 3 ku mwaka. Kubw'ibikorwa byinshi by'iwafise n'akazi kamurindiriye katari gato, iryo shirahamwe ryaramwemereye kumugurira imodoka nshasha agiye kurosa. Nari gusaba 60 millions 80 millions kugira ngo mbe brand ambassador w'iki kinyobwa. Ikinyobwa icyo aricyo cyose kuri uno mwanya ni hejuru ya 80 na 90 millions. Este sa muziki Burundi uko nduze valeur, ami prozo duga valeur, Biggie aduge valeur, n'abandi tuduge valeur, tuduza agaciro ku muziki Burundi. Kandi Umunsi no munsi ravuga ati ntukihebure inshuti yanjye ukura nkurikirana Ndaha TV ntiwihebure ko ejo ni heza uno munsi washaka kuvyukana bejo kavyuka neza ni Elma Love mwari nko bisanzwe ndabaramukije aho muri hose no ngenda bavuga ati Imana irabakunda cyane nanjye ndarabakunda cyane so uno munsi natembereye ndahantu hameze fresh kabisa ahantu habere ijisho kubona nanjye mbere ijisho kuraba aho tuje kuraba ibintu bikuru Sadbi yari yaratubikiye ariko uno munsi yavuze ati ndaje kubishira ku mugaragaro no kuvuga ndi muri conference de presse ya Bizimana Abubakar Karume benshi bazi nka Sadbi yakoze byinshi umwanditsi wa hit nyinshi ariko uno munsi ndamubazanira kuri Ndaha TV kugira ngo atubwiye byinshi reka dutegurira eske nyuma ya beautiful n'izindi ndirimbo adufitiye iki n'iki nibihe biko karakora n'iki kindi kintu ari karakora so nkajewe nka mwarimu ndiko ndaraba neza ahantu hasa neza ahantu hatuje kandi hasanzwe haboneka yuko ni mu nyubakwa iri mu nyubako za mbere ziranga igihugu ziranga ishusho giza ry'igihugu mpagazemwe murabibona gumana nanje nka Elma Love mwarimu kugira ngo mumenye byinshi biza kuba bihari murakoze cyane. Uganda Crown Royal mu Uganda barizwa ugaragara ibikorwa byarwo bimaze kugaragara mu gihugu hose ariko icyicaro gikuru kiri Muyinga mu ntara ya Muyinga. Hamara urwo ruganda rumaze ruraba imyaka 3 batanguye muci byo muri 2000 imyiteguro yarwo 2018 rutangura gushira mu bikorwa ibyo bintu muri 2019 rero rurakora cyese uruganda rwitunganije neza muri make rero mu ruganda rukora drinks solutions ivyo kunywa harimo mu byo kunywa ivyambiye n'ibitambi ukuvuga harimo liqueurs harimo wine harimo na juice nkuko mubibona hano bidekorera amaso arabaha kugira ngo ibyinshi no bibandanya nkasubiza ijambo nyakubahwa Amafi murakoze je kuseruka ikibazo ca Itara Avenue baje kubashimira kandi kubona mwatwitondeye mukitabira ubutumire bwacu kongera mukatwihanganira ku masaha yatugoye uno munsi rero twabatumiye kugira ngo dushiricete ku masezerano ari hagati ya Sadbi hamwe na Crown Royal akaba ari collaboration gukorana kuzoba guhagaze ku gutezanya imbere hagati y'abo bantu babiri reka mvuge Sadbi hamwe na Crown Royal aho tuvuga yuko Sadbi aha azoba ari hose ashobora kuzoba aserukira ibinyobwa canke imitobe imivinyo ya Crown Royal n'ahari Crown Royal hose hakaboneka umuririmbyi Sadbi ico akaba ari ikintu kinini cyane bose twari twashimye kuryoherwana na mwebwe ngo murakoze cyane. Ibintu byinshi biri muri kontra iri hagati ya Sadbi
na Crown Royal hariho ibiri confidentiel n'ibitari confidentiel kuri abo ariko nyamukuru byoryohera abakunzi b'umuziki ndundi hamwe n'abajournaliste nuko iryo shirahamwe ryamwemereye ko ku mwaka rizoza riramufasha gusohora album igezweho hamwe na collabo zitari munsi ya 3 ku mwaka. Urumva ko hasigaye aho umuririmbyi, uwo muririmbyi nawe yarabemereye nuko brand yanyu ibinyobwa byanyu zoruhuka ata murundi numwe atabizi, haba ngaha mu Burundi canke mu karere aho maze gushinga imizi nka za Kenya, Tanzania n'ahandi. Ni byinshi bayaze, uzogenda murabona ihinduka ku muririmbyi, kandi mu bisi za nyene tuzosubira tubatumeko aho kuko ishirahamwe ryaricaye riramaze gukorana n'abaririmbyi batari bake, riramaze gukorana mbese n'abajournaliste. Mu bisi yeze twarabatumyeko igihe twariko turakorana amasezerano na DJ Fanny, kandi nabonye ngaha ubu twageze mu baririmbyi Satbingunga kubw'ibikorwa byinshi by'ibafise n'akazi kamurindiriye katari gato. Iryo shirahamwe ryaramwemereye kumugurira imodoka nshasha agiye kurosana mu birori byo kwimushikiriza. Tuzosura tubatumeko mushure muze kudushigikira uno munsi. Rero nagira nsabe abashitsi bacu b'iteka babiri bashire umukono kuri amasezerano yo gukorana. Inyuma yo kuyashira ku mukono tuce duha ikaze abamenyesha amakuru bari ngaha nabo babaza ibibazo. Murakoze cyane. tarakosora kashidishira harimo taranyogora turatujohora kugira acasinya kidoga n'ubuzungire wewe uri murasinya gusa nibaza ko rega naho gushira cyo ugasoye ikaza na kimwe maturashira sawa tumeze neza twizeyeho byinshi mu masezerano twagiranye, tuyasomera ngaha ariko turayazinanyeho. Twizeye neza ko ibyo kunywa biraha n'ibindi dufise mu migambi, kuko nababwiye ko uruganda dushinze gukora ibyo kunywa turaheza. Rero n'ibindi mu kiringo cy'imyaka dufitaniye, kandi twizera ko tuzoshima tukanongeraho iyindi tuzoguma dukorana neza. Twizere ko rero utazohesha nawe kandi ko tuzoshima ikivi. Sinye rero cyangwa usinye ibyo wiyemeje kuzoshira mu ngiro, hanyuma na Genoville nah chukua na hiyo muisinye juu utamwa kapatia wengine terus ini
birumvikana mwakoze bishyuwa turatwika nta kibazo kizohaba muzagenda neza mwese murakoze kutwizera thank you atwijeje ko bizagenda neza murakoze cyane gushyigikira uyu muhango ugezwe neza matayo ni ikibazo cyane kirimo ubwenge n'inyishu yacu imera nka yindi nyene uno munsi nigeze kumva mu minsi yahera umuntu yari bosi wawe umwita Mutama yari perezida wa repubulika ariko arabivuga haciye hose umuvuga ati muze urubaho management ni manager ni umuntu muri iyo minsi nyene akubereye manager gusponsoriza agize iki twebwe nta serire dufise yo kumanaginga umusani muga turashobora kumusponsoriza donc on devient directement le management kuko uburyo buvi iwacu mugabo Empire Avenue usanzwe ufise uko yubatse udahinduka kandi urayari itaza kwinjiramwo misambure canke irondere kumenya ico rero nuko nocishwe ikibazo ca kabiri yabajije ati katabanga ririmo marke y'imodoka muzomuha ni sinze mbone TI sinze mbone viti nk'uko yabagiriye ibanga kuri afishe yiwe no munsi ndazi ko atari benshi bari biteze kubona Crown Royal ngaha n'iryo banga ni ryiza kandi rizoba riryoshe uko nyene byabaryoheye bizobaryohera gusumba kuri uwo munsi wo kumushikiriza iyo modoka amaviti n'amatiya yaruzuye turatwamaze kuzimushikiriza mugabo uko kubera n'agaseke gatekeye neza nico gituma twakitondeye kugira umuririmbyi wanyu mukunda ntitumumara amazi bon la convention iri hagati ya Empire Avenue na Crown Royal mugabo nk'uko tubizi Empire Avenue iserukiwe cyane imbere n'umuambasada wayo ariwe Safi uko tuzokorana uko bazobijera ni gestion yabo jewe ninjira mugabo twebwe duhari kugira dukorabore na Empire Avenue iserukiwe imbere n'umuririmbyi w'amateka cyane Safi nababwiye yuko mu masezerano dufitaniye na Empire Avenue haraho ayo twemerewa kuvuga hari ayashobora kuba dividwe mugabo n'ayandi nk'amaproze interne no munsi sinoja nganda babwire ngo urumva Sabidingo nzoza ndamugurira ngo pere y'impuzu zitatu ku mwaka uzoza ndamufotoza kabiri mu kwezi utwo n'utuntu tw'udutaye atari utwo gushira habona mugabo nyamukuru nk'uko nabibabwiye nuko buri mwaka ntera nishura no kikibazo babajije ibikorwa bageze ko ndazi ko mubishima ariko twarabasabwe twebwe badukorere bije ku buryo ibikorwa bageze ko biduga bisaba yuko indirimbo runaka idakorerwa muri Empire Avenue igasaba ko ikorerwa muri Wasafi Bantubo cyane hehe itwo twebwe nta kibazo biduteye twebwe nta exigence ya studio nta exigence yiki mugabo icyo twasabye nuko hahandageze hashimishije duhera hajya kugira tuduze ibikorwa byiwe ageze kandi twasanze nawe ari umuntu abyumva ariyo logique nico gituma tugeze kuri uwo munsi wo gusinya amasezerano oyo yaga okay Landry promoter kibazo cha mbere ati Crown igiye kuba management yacyo mwamuhaye amahera ngahe imiliyoni amajana 9 amajana 8 singahe jewe na Sadbi narakoze cyane imyaka myinshi narabaye brand ambassador wa Premier Music 20 millions 30 millions
40 sizo dukeneye kugira ngo mu muziki w'Uburundi utere imbere. Dukeneye izirenze izo kabisa. Sasa mu gihe nzi neza icyo mushaka mwebwe, amarira yanyu aba journaliste, amarira y'abafana bati umuziki wacu kuri gutaba mpuzamakungu. Okay, nari gusaba 60 million 80 million kugira ngo mbe brand ambassador w'iki kinyobwa. Ikinyobwa icyo aricyo cyose kuri uno mwanya ni hejuru ya 80 na 90 million, ariko 90 ndazifate ndazishyire mu muryango wanje gusa, kandi ndi ngaha kugira ngo serukire igihugu, kugira ngo nuzimye amarira y'abantu bamaze imyaka bavuga ngo umuziki wacu nutera imbere, nutera intambwe. Ego ndashobora kuyatora, ayatwara mu rugo nkasangira na mama Mariam na mama Leila na mama n'umuryango na Kent P, tukiteza imbere. Ariko dufite inshingano twihaye guteza imbere umuziki w'Uburundi. Umuziki w'Uburundi ni w'abarundi, si uwanje jenyine. Rero ko tumaze imyaka twifuza yuko turonka aba investisseur investissa mu muziki bashiramo amafaranga menshi, 80 million gani make ntiyongira Sabi International, ntibishoboka. Aba investisseur ngabo baraje, ndaronsa amahirwe yo gushika imbere y'umu investor ati Sabi ndakeneye ube brand ambassador, ushaka ngahe? Nanjye Sabi ndishuye ni ntuma mahera teza imbere ibikorwa byanje kugira ngo amarira y'abarundi tuyafute. Je naho nzopfa nkenye, je ndatunze n'ijya modoka yanje irakaze, nuko meze neza ndarya, nkabyuka nkaryama, n'ibindi. Of course. Yeah. Rero ndavuga nti rega tuvugire abandi dukore igikorwa cyo kuinvestisa mu muziki w'Uburundi, uko nduze valeur, ami prozo duga valeur, Biggie aduge valeur, n'abandi tuduge valeur, tuduze agaciro ku muziki w'Uburundi. Kandi ndizera yuko bizokunda mu gihe iki gikorwa ntagishize mu maboko yanje ku nyungu zanje na management na family yanje, ahubwo nagishize ku nyungu z'umuziki w'Uburundi muri rusange. No kuvuga yuko no musi dufise investisseur ashobora kuduhuza collabo na Diamond, ashobora kuduhuza collabo na Chris Brown, why not? Ashobora kuduhuza n'abaririmbyi benshi ba East Africa. Sicyo mukeneye none, cyo dukeneye bon, why not? Yarabaye ariko reka mbe honest, muri iki gihe Fizo nakeneye Sabi, nanjye ntabwo nkeneye Fizo. Dukeneye abanda hariya batuzanira fan base. Ibyo tuzobigira kabugenzi kugira ngo tubashire hamwe, mwebwe muguma mu mwiyumvira ibindi bidafite akamaro. Ibyo kuri uno mwanya dukeneye kuba plus ejo mwokimenya. Rero bibe nkako mudushigikire muri iki gikorwa. Reko za miliyoni 80 nashize kuzijya jenyene, nashize ko duteze imbere umuziki w'Uburundi muri rusange. Ego ikindi kibazo nikiye mwambagije Sabi, sindavyibuka byabaye byinshi, nariko ndakarahinga ati ibiraba byinshi birangora kwishura. Nabyishiye byose muri rusange. Ini crown. Ndashobora kukivuga ikintu. Jewe ndasinya na Crown. Hari amakampani nemerewe gukorana nayo n'ayandi ntemerewe. Urumva hari amadeta yavuze ko tutovugira ngaha yose nkuko yabaye, ariko nibashira kwishura kuri iki kibazo nawe nyine atake lui nta kibazo, ariko kuri kote yanje ndi mu kazi.
yababwiye Sadbi ishuri yonyene sinja kure yiwe. Hariho amashira hari ico bita mu gifaransa conflit d'intérêt direct. Conflit d'intérêt direct ni abantu dukora amaproduit amwe. Bomba niyongerera publicité, umuntu akora umuvinyu acira kugira publicité nanje. Bomba bica bicangana n'umuntu amubonye aramuyoberwa aho yamubonye. Rero kuri ayo mashira hamwe usanga dukora des produits similaires, abo nibo amasezerano cyanataraba, ariko kibuza yuko ejo hari ishyirahamwe rituma tumanaka amakuru rimuhamagaye, ejo hari ishyirahamwe ryubaka amabarabara rimuhamagaye, ejo hari ishyirahamwe rikora impuzu rimuhamagaye, nta kizomubuza kuryitaba ngo ashobore kuba yokora icyo gikorwa. Buraruti dukora bimwe, tugiye dukora ibinyobwa dukora ibindi. Ibyo navyo amashyirahamwe dukora akazi gasa na kamwe ayo yari yababwiza byonyene yari ikibazo cyawe. Ego dufise korabo nyinshi zaryamye gusohoka muri kino gihe, imyaka iragenda ntidufise za nuzeni zo gusohora indirimbo ngo nonja hajya ngosore ata strategy hari. Strategy yari yose ikeneye amafaranga, ariko muharure yuko kuva uno munsi mvuye ngaha muharure ku mezi 3 korabo urumva, kandi mutazibonye muzosha mubaza kuko ni igikorwa iyaba management yanje, iyaba mezo dukorana nk'aba investisseur banje ko nabemereye kuba brand ambassador, banyemerera kuba investor, twese turashaka ku muziki w'u Burundi utera intambwe. Ari nacyo gituma Boss Apollinaire yashimye gufata Sadbi nk'akarorero kugira ngo abashe no guteza imbere umuziki w'u Burundi muri rusange. No kuvuga ibi bikorwa biko biraba biri ku bushake bw'umwene gihugu akunda igihugu ciwe, kuko ni kenshi twakoze for nothing, ariko kuba umuntu yo kwemera ko investisha 60 million kuduga ngahe ibintu bitari bwabone nga tuvyemeranye. Harimo ugukunda igihugu, gukunda umwana w'igihugu, hama hakaza ku promotion y'ibinyobwa y'ama products. No kuvuga yuko twitege ko ibintu bigiye guhinduka, kuko hari abantu bagiye imbere barahaguruka baravuga bati reka dushigikire aba bana b'igihugu nabo baduteze imbere, tubateze imbere. Ikintu cyumvikana kandi buri wese agomba kumva. Okay, kuri Alan twahejeje ujya nawe yabajije ikibazo cya Malo abagira ati ntibyashika mu minsi ya mbere bakagupa ibyo ushaka za kuna bakaziguha ama haize mwaka cy'imyaka ibiri gaca bitangura kukwama no byo kuvuga ati contract y'akazi ko sinzi ko ndakora ibyo ego. Rero iyo mukorana n'umuntu ntashikana amasezerano urahagarika, ni ukuvuga yuko ikintu kidashitse cyavugiwe ku masezerano turahagarika, nzoba mfise uburenganzira bwo guhagarika. Aho ntabwo bariko nasubiyemo ni umuntu ariko arakora iki gikorwa harimo no kubakunda umuziki w'u Burundi, igihugu namwese tu kugira ngo tubashe gutera imbere. Batera imbere na media ziratera imbere, ndaza nk'abankari kori nkari Afraid de promotion, ibyo bintu byose ni ibintu nashikanye imbere ntigeza kuri Afraid de promotion. Aba media yaradufashije imyaka myinshi, ariko now ndashobora gutangura nanjye kuza nkavuga nti nakamfasha akazi dukorana uko. So kuri icyo kibazo nacishuye ama ikindi cyari nimezungumza kwamba wewe ni mmoja ndani ya wasanii ambao wako na kiu na kufanya collab na Diamond Platnumz, na tunategemea kwamba labda mimi kiwango katika fikra yangu nimesema kwamba ndio muda ambao Sadbi ameupata wa kumfikia Diamond Platnumz na kufanya naye collab, kwa sababu Sadbi anataka kuwa msanii international. Unaona, labda alikwambia utafanya collab na wasanii labda wawili wangapi kwa mwaka, sidhani kama ni hivyo. Je, inaweza katokea ukatamani msanii ambaye labda atakuchaji pesa nyingi kusema ufanye naye collab, itakuwaje? Kwa sababu tunaambi kama utachukua collab ufanye collab na Pizzo hapa kwetu nchini, never haitawezekana.
hauwezi kufanya collab sijui na Lolilo, haiwezekani. Ni lazima tutafutia nje ya nchi kwa sababu ni kama muziki wako utazidi kupanua. Asante. Diamond ni msanii mzuri lakini kwa hivi namwaza sana Wizkid yeah. Sasa kwa East Africa nikipata management nzuri nitakuwa na mimi competent, nitaingia competition, nita compete na wasanii wa East Africa, Diamond akiwemo, but I need to break Diamond. Yeah. Kwa hiyo tutegemee kwa mwaka wa kwanza tutegemee collab na Diamond. Yeah. Nimekwambia nawaza sana Wizkid. Yeah, so uniweke sawa. Tutegemee unawaza sana Wizkid. Au Davido, why not? Yeah. Sasa Diamond ni mkali. Naam. Reka mufashe gato hano kubaza uwo. Je numvisha ikibazo ufise cyane kishingiye ku buryo wewe introduction ya mugenzi wanje yavuze ko tuzokorana album na collabo. Nshaka kubamenyesha ko icy'uburyo nico twiyemeje ku mugabo dukorera nibiza ko Rineri Simayili ubwoba bw'Irene Satubi nicyo gituma namubwiye nti jya ku kivi wewe icyo wiyemeje ukirweye mukorana tuzokorana neza n'ubwoba bw'amahera buveho n'ubwoba bwo perezida kontra yaga sasa ayo izi madama avuze ni inyungu zanyu, si inyungu za Sanubi, kuko ndateganya yuko mu myaka 15 abana bazoshikira muri game yabayemwe amakolabo, game yasanzaye hose, ntihabe ikibazo nk'icyo duhura naco no munsi kubera akahise. Aba bantu mugwe kubakomera amashi kandi nakandi ukabashimira. Sasa katika leader spirits reka ndabashimire mwakoze kuza yaga media atandukanye zibanejeje conference no press mugabo just shaka kugira n'imbaraga bashobora gushikiriza kuri abana bariya igihe twaza nibari biteze ko bashobora kujya gukorana na Sanubi bivuye kuri message yacishije kuri page yiwe twashaka kugira ngo ahumurize abakunzi b'umuziki w'u Burundi nimba bikunda kuri irya message yashikije kujyagenda cyane cyane benshi murayizi nimba agiye gukomeza gukorana n'ama media mugabo yo teme yakoresheje yo gucindega abamedia nibyo urarivuze urakwiye kurivuga kuko twese turi mu kubaka turubaka hari igihe ari ibintu biturengera bikaturengera tukavuga n'ubu ndasubiyemo hari abantu batoba umwuga wanyu genda mubashire ku murongo sibyo natwe mu baririmbyi hari abantu batoba umwuga wacu ndagwana buri munsi kugira ngo baje ndabereka how to market, ndabereka how bikorwa, meme n'abantanguriye n'abakiri hasi ndabereka dushobora gucano ntibumve kuba badashobora kumva nawe niyo babwira ati muhinduke ntibumve uzokwikomereza akazi kawe. Media zirakora neza, zindi zirakora nabi, zikora nabi muzirinde muzishire ku murongo mujyambwa abumwe gatukisha umuryango. Yes, bakunzi ba Nda TV nibaza byinshi mwavyimise vyerekeye kuri Sanubi yasinye kontra mayibonye, ariko sinogenda naberese bamwe mu bakize Empire Avenue kugira ngo nabashikiza akajambo kamwe canke tubiri. Ndabona Bell Nice ngaha anya ari yaberewe cyane, Bell twabaramukiye cyane. Bana nanditse nabonye Meze neza nawe? Ni bon. Bell yaberewe cyane ndagukeza. Ego Bell turakubonye hano onya mu masezerano Sanubi akagirana na Crown, ariko ni Bell amazi misata aboneka mu bintu vya Sanubi cyangwa mu bintu vya Empire, ari amazi misata ko yoba atari muri Empire, ariko no musi cyangaragarije ko ari akiri muri Empire neza na neza.
Bernice sivyo neza neza kuba Bella ari ngaha anya muri kana kanyu uri kadukurikirana abone yuko bivuze iki bivuze ikintu cyiza cyane turi mu kazi muri mu kazi ariko Bere ikibazo cya mbere cyambaza nuko igihe mwakora kontra na ubushize na Benturo Sadbi so yarari ariko twari twabonye Bernice mu bintu vya Sadbi why that sinawu yarugwa mu gwishi ndavuze ati igihe wowe wakora wasinya kontra na Benturo mukasinya kontra Sadbi so yarari ariko mwe kweri mwaje mu bintu vyiwe aje gusinya kontra muri biriya bihe Sadbi yari mu kandi kazi umva mu mwanya rero twatakazi dufise muri uyu mwanya twategerezwa guherekeza ubudukuriye mu ishirahamwe ryacu ego hari abatubwiye yuko muri rusangi basinye na Empire ariko waje imbere yabaye Sadbi eske na Bernice tumwitege mugira promotion y'ibi binyobwa cyane why not banivyo tuma bavuze ati ibintu byose ibi akari imbere karayinda sivyo none iciza nuko baberetse ibi vya mbere n'ibindi bazobibereka ego muri vyo uzokora harimo pare ya Bernice ku mafaranga ashazo bikora nk'umukozi wo muri Empire nyene sorry muri uzokora harimo uruhande rwa Bernice ku gafaranga cyangwa azobikora nyene ntazindi nyishu ufise Bere ndagushimira cyane ku kanyuma murakoze